Helo, fy enw Mae Lauren. Rwy'n mynd i sôn am fy tair mantais personol o fod yn lysgennad ar gyfer y Coleg Cymraeg Cenedlaethol. I ddechrau, rwy'n credu bod y gyfle i fod yn lysgennad yn wir yn rhoi gyfle i mi gynyddu fy hyder a wrth wneud yr takeover a cynnal cwis am y tro gyntaf erioed. Felly rwy'n wir yn credu bod yn helpu gyda hwnna. Yn ail, rwy'n credu bod yn lysgennad ar gyfer Coleg Cymraeg yn rhoi wir gyfle gwych i gwrdd â phobl eraill, tu allan i'r cwrs yn astudio a tu allan i Mhifysgol Abertawe lle rwy'n astudio. Ac yn olaf, credaf bod y gyfle i siarad Gymraeg gydag eraill yn wir y mantais mawr. Does dim llawer o fy ffrindiau bersonol yn siarad Gymraeg, felly wrth fod yn lysgennad, rwy'n cael gyfle i gyfathrebu gyda eraill trwy'r gyfrwng Gymraeg a wir defnyddio'r iaith rwy'n mor hoff o siarad.